Wel, dwi'n mangylch y torri coed, a dwi wedi gorfod cwpl o Llanefydd, Alun a Geirian Jones. Sut da chi? Sut da chi? Wel, da chi wedi bod yn cystadlu drwy'r wythnos felly? Do, sydd ar y mwyaf a llifio ar hyd yr wythnos, do. Ond heddiw, mae'n wbath dipyn gwahanol, da chi'n llifio fo'ch gilydd? Do, unwaith y flwyddyn ydy hyn, a dyma'r cyfle mawr i lle. O, rei da. Felly, da chi wedi bod yn ymarfer cyn hyn i wta? Da ni'n ymarfer di. Mynd i beth ni'n neud o fy ngilydd i golchi llestri, ydy'n ei gwirio. A wedyn, felly heddiw, ydy'r tric i weld os ydych chi'n mynd i gyro? Wa, gawn ni weld, ia, os ydy'r technique yn gweithio. Ia, da ni'n cyd yn ni'n golew fel arfer, sti'n da. O, mae hynny'n dipyn o'i helpon, dydy. Ond dwi'n rach fi'n rhyw domestic bach nes ymlaen, da. Felly, i fo falle, da chod, wrth gwrs, beth ydy'r tric efo llifio fo'ch gilydd, felly, da chod, da ni'n mynd i gweld. Wel, y rhythm ydi oedd y gwir, ti'n gwybod, at some point i ddau dynnu'r un amser, mae'r un wllt yn y llun dol, ynddo, a jyst cadw'r llun mynd. Just peidio gadael i stopio. Ie, ond y peth ydi, os ar weinydd yn y llifio yma. Wel, diolch yn mynd i fod yn fi, mae o'n dipyn bach i'w chi'n mynd â fi, ddal y llun. Ie, tad. Wel, bob lwc, a dyn ni'n sbio ymlaen, gael lwc yna chi. Diolch yn awn ti. Wel, dwi'n ma'n gylch y torri coed, efo Gefin o Bethesda. Ti'n iawn? Sut mae iawn? Da, da. Wel, y gŵr a gragadd wrth i'n torri coed iddiw. Event mowr i iddyn nhw, bo'n treinio drwy'r gia i ddod i fa ma. Wedyn, gyn ti ddau o'r gogledd yn erbyn nhw gia o'r de yma. Frowd o chwaer yma, gŵr a graig a cariad. Dau gariad yma yma. Am faint dwi'n mynd gwybod e, ond na fo. Ydyn ni a fydd o'n ddifir i gweld, cos to ma'na wahanol, mae'n seis does yn ydig efo. O, eithaf. Efo'r ddau yma o. O, Alun a'i reig, ond ma'n ffifio reith a siw bod nhw'n gam, falli domestics adra, ond na fo. I fel amai. Iddyn nhw beidio gael o fama i ddiw. Beth yw'r tric efo llifio dau i fynd? Cadw'r llu i fynd a peidio, trio peidio fflygu hi. Cadw'r rhythm fynd i ddau. Nôl ymlaen, nôl ymlaen. A na llifodd yma, reili, ma' nhw'n nadwy o siarp. O, yndi. Llifio drud a siarp a... Ia, stori, nath ni glwad y dechrau wsos, mae hyn gorau cael ei gyrru i... Sela newydd i gael ei hogi, yndi? Yndi, tad, yndi. So, bwysig peidio neindio allan a hitio'r stil na. Yndi. Dwi'n siŵr, os wneith un o hynna, fydd y wraig yma'n popular wedyn. Ia, tad. Fydd yn barod i gychwyn o'n dwi'n meddwl. Yndi, yndi. A'r hen ddill o torri coed crosgytio ydy'r ddi yma. Ia, ia. Wedyn gan i weld fynd sy'n sydyn ni hyn yn drwad. Wel, fydd hon yn ddiddorol o'n rhwm y tri yn rhywbeth, mae'n tri ar ei dda. Wedyn gan i weld... Mae'n tyw wita bych sy'n rhywbeth gael bod yma. Ia, tad. Iawn, mae'n barod i gweld. Wedyn pwy fydd ydy'r ffefres, chi'n meddwl? Wel, mae'n anodd deud, swn i ddeud. Simon Bond yma'n go a David Morgan yma. Ia. Mae yna bawer yma yna, dim ond. Gosaf bod yna hen ben wrth i de. Ia. Iawn, tad yma. Yr hein yn yr Y Valley X-Men sy'n mynd yn as yn i ddeud. Dyma nhw, hana ffordd dwad o'n. Mae Alun yn dal i fyny wedyn. Dyn nhw bydd yn off o'n. Alun yn ail. A Simon yn fydd yn dod off yn drydydd. A fo, mae Simon a'i gariad wedyn. Nath Alun yn dda fanna. Hen ben nhw'n ddeud. Nhw di'r hynna, de. Ia, tad. Fe rai chi feddwl am hynna, mae Dafydd a'i chwaer yn fanna yn dod off yn gyntaf yn dda iawn, dwi'n meddwl. Yn dew, ia. Wel.